Шупашкарта шӑтӑк-путӑклӑ ҫулсем сахалланнӑ. Раҫҫейри халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тунӑ. Хальхинче вӗсем Крылов тата Пирогов урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта пулчӗҫ. Карта ҫинче ку вырӑна хӑрушлӑх кӑларса тӑратать тесе палӑртнӑ. Яваплӑ ҫынсем кунта асӑрхаттару паллисем лартма шантарчӗҫ. Ун чухне аварисен йышӗ чакма тивӗҫ. Ленинла Комсомол тата Кадыков урамӗсем хушшинчи ҫулпа та автомобилистсем кӑмӑлсӑр. Чӑн та, каска путӑка ирӗклӗнех кӗрсе вырнаҫрӗ. Пурӗ пахалӑхсӑр ҫулсен карттине Шупашкарти 178 ҫул лаптӑкне кӗртнӗ, 48-шне тӗпрен юсанӑ.